Kuv lub npe hu ua Noom Maiv Vaj, kuv txiv lub npe yug kuv hu ua Soob Ntxawg Vaj, kuv niam yug kuv hu ua Mim, yog nkauj Hmoob Lauj. Hnub no yog hnub vas thij 21, yog lub 12 hlis ntuj 1998 yuav tas mus txaus 99. Kuv yuav hais txoj dab neeg no rau nej cov me tub me nyuam mloog tseg qhia cia lawm yav tom ntej hais tias thaum ub luag muaj txoj dab neeg no luag tsis hlub tus txiv nraug ntsuag yog ua li cas, ua thaum kawg txiv nraug ntsuag mus ciaj nom ciaj tswv lawm. Txoj dab neeg no yuav hais rau nej mloog tseg qhia cia ces kawm tseg, muaj tej me nyuam ntsuag los yuav tsum hlub thiab. Ntuj thaum ub ces lub ntuj tsim ces lub teb xeeb, ua cas tsim noob neej los rau lub ntiaj teb no ces tsim tau ob niam txiv Hmoob los ua neeg rau lub ntiaj teb ces no 12 haiv neeg nqis los ua neeg rau lub ntiaj teb ces ob niam txiv Hmoob nyuam qhuav muaj ib tug tub xwb, muaj ib plab me nyuam xwb ces dab tsov hlob hlob ces twb muab ob niam txiv tom tuag tas lawm ces tshuav tus me nyuam ua ntsuag nrog luag ntiaj teb tib neeg nyob txom txom nyem, niaj hnub mus sau taws coj los pauv luag ncuav pias noj xwb, mus pw nram qhov cav sau luag plaub qaib coj mus, plaub npua coj mus ua chaw pw ces los hu ua txiv nraug ntsuag plaub qaib no xwb. Ces txiv nraug ntsuag txom txom nyem ces txiv nraug ntsuag kuj tus zoo zoo nraug ho tawv muag nyias nyias ho me ntiv tes ntiv taw puv nto ntsis plaws tab sis txom txom nyem tsis muaj dab tsi hnav, npua dag nyog npog yij xwb. Rub ntawm xub ntiag coj mus vov nraum caj tw los ntawd tawm, rub nraud los vov ntawd los caj tw tawm. Txiv nraug ntsuag txom txom nyem ntsu kauv hnav ces muaj ib hnub ces nom tus tub txawm tuaj hais tias, Ntsuag, koj nrog kuv mus yos hluas nkauj yom? Ntsuag hais tias, Au, nom tus tub, kuv tsis nrog koj mus, kuv twb tsis muaj ris tsho hnav, kuv tseem nrog koj mus yos hluas nkauj, kuv tsis mus. Ces nom tus tub hais tias, Mus xwb, hmo no kuv tuaj lig kuv tsis tau luag, tsis muaj neeg ua kuv luag, hluas nkauj nyob deb, koj cia li nrog kuv mus xwb. Ces hais li cas los Ntsuag tsis mus, hais li cas los tub nom yuav kom mus xwb. Ces nom tus tub thiaj hais hais ces txiv nraug ntsuag mas thiaj tau mus lauj. Ces ob tug mus txog tom txiv huab tais Phaj Nyas tus ntxhais ces ib tag hmo nyob lauj. Cia txiv nraug ntsuag mus zaum hauv qab lawj ces nom tus tub txawm nce mus nrog nim no huab tais tus ntxhais tham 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 ib tsam qab yuav qua ces nim no txiv nraug ntsuag tias, Nom tub, tsis coj kuv rov mus pw no no kuv yoov tom tom kuv li os. Huab tais tus ntxhais tias, Ua, es koj tuaj koj coj txiv nraug ntsuag tuaj pob. Wb tham ib tag hmo tav no ntshe koj no vwm dab ntub es koj lam ua npau suav xwb. Rov qab tham tham ib me ntsis txiv nraug ntsuag rov tias, Nom tus tub, tsis coj kuv mus pw yoov tom tom kuv no ho. Ces Ntxawm hnov dheev ces Ntxawm hais tias, Ub, koj coj txiv nraug ntsuag tuaj tiag. Koj cas yuav coj txiv nraug ntsuag tuaj koj tsis coj los pw hauv tsev? Kuv txiv xyov yog huab tais lawm, tus muaj nyiaj los kuv txiv hlub, tus pluag los kuv txiv hlub, tus tuag los kuv txiv hlub. Me kab me ntsaum me nas me noog me xyoob me ntoo nyob ntiaj teb no tag nrho kuv txiv hlub tas xwb, kuv txiv thiaj nyuam qhuav tau tus nyuag huab tais xwb. Koj coj tuaj no koj tseem tsis coj tuaj los pw saum tsev no koj tseem coj, kuv txiv hnov mas kuv txiv tsis txhob mus qw xa wb pob ntseg paus tas li os. Ntxawm sawv tsees tuaj kab teeb sab ntuj, txiv nraug ntsuag zaum tib pob hauv qab lawj yoov muab tom tom ho, ko taw mas ntxhiv tsis ntxhiv ho, tes taw yam haum vaj ho, tib tug mas ceb ceb muag ces Ntxawm ya ntxiag tuaj txog ntua ces Ntxawm muab dej los ntxuav txiv nraug ntsuag tas nrho, Ntsuag, cas tuaj tsis los tsev nyob no. Muab dej ntxuav Ntsuag tas ces Ntsuag dawb dawb ces Ntxawm ya ntxiag mus muab kiag Ntxawm tus nus cov ris tsho los rau Ntsuag hnav tas. Ntsuag tus zoo zoo nraug plaub dub dub yam laus noog dub, ob lub qhov muag dub dub, cov hnia dawb dawb ho muaj muaj cag ces Ntxawm nyiam lauj. Ntxawm tias peb mus pw saum tsev no ces coj txiv nraug ntsuag mus pw ces Ntsuag pw tim phab ntsa, Ntxawm pw sab, nom tus tub pw nruab. Ntsuag tias, Ub, luag yog nom tub cas luag tau kov hluas nkauj mis os, yus txiv nraug ntsuag tsis tau kov mis. Ntxawm, Ces kuv pw nruab nrab tsam ib ntsis kuv txiv hnov mas peb tuag li. Ces Ntxawm sawv los pw nruab nrab ces nom tus tub hais tias kom Ntxawm tig xub ntiag rau tom nom tus tub. Ces pw ib me ntsis ces Ntxawm saib nom tus tub mas tus niag plaub hau caws caws ho, niag pob ntseg yog pob ntseg nyuj ho, niag txiv caj ntswm yog yam lub niag txiv qos npua, niag qhov ncauj nees. Ces tus niag mas tes taw mas npuav npuav luam yeeb daj tag ho, cov niag pa luam yeeb tsis tshem saum cov niag plaub hau yam huab tag hnub li ho, mus kev mas dem daws ntshij ho. Ntxawm ntsia txiv nraug ntsuag zoo zoo nraug duav nqe nqeb ces Ntxawm tig loo rov mus puab kiag txiv nraug ntsuag sab khaws nkaus txiv nraug ntsuag ces, Yog no tus tub tsis zoo siab li, Ntsuag, wb mus tsev Ntsuag. Ntxawm tias, Koj muaj tsev koj yuav mus koj mus koj, Ntsuag twb tsis muaj tsev, Ntsuag nrog kuv pw kaj ntug Ntsuag mam los. Hais ces txiv nraug Ntsuag thiab Ntxawm nkawd pw kaj ntug ces Ntsuag los ces no tus tub tsis txaus siab lauj. No tus tub hais tias, Tam tseeb, ua cas tseem yuav mus coj nyuag tsov tom ntsuag plaub qaib ntawd nrog yus mus yos yus tus hluas nkauj es hmo no hluas nkauj tseem nyiam nws lawm tseem tsis nyiam yus. Tam tseeb chim tas npaum no muab nws ntxias mus tso kom lawv muab nws tua pov tseg lauj. Ces nom tus tub ya ntxiag tuaj hais tus tub nom, txiv nraug Ntsuag mas thiaj yog tus tub nom, nom cov tub mas tsis tsim txiaj na. Ces ya ntxiag tuaj hais tus tub nom tias, Txiv nraug Ntsuag, koj nrog kuv wb mus ua luam es koj ris kuv nra ntaub no mus, yog hais tias mus muag tau cov peev ces kuv yuav, muag tau cov paj ces koj yuav xav. Coj cov paj los mus rau koj them nqi poj niam sav, hluas nkauj nyiam koj, koj tsis noob neej sav. Ntsuag tias, Tsuav yog koj hais los mus kuj mus tiag, ua neej nyob no yeej yuav tau khwv kom tes tawm hlwv os, yeej yuav tau yoos tshaib yuav cia rau yoov tom, mas yeej yuav cia dej nag hlob los yuav tiv, yuav nyoos txoj kev txom nyem tso. Tes tawm hlwv qhov muag los ntshav mas mam li los tsis noob neej rau ntiaj teb mas thiaj txawj thiaj ntse, mam li thiaj los ua nom mas thiaj tsim nyog. Ua koj qhev los tau ntag, kuv xyaum ua qhev tso. Ua neeg nyob na yuav tau xyaum ua luag qhev thiaj li tsim txiaj lawm. Ces txiv nraug Ntsuag kaj ntug plaws ces txiv nraug Ntsuag tuaj txog ntua ces nom tus tub tua rau ib nra ntaub txij nkaus taub hau ho muab tau lub nyuag khaub ris rau Ntsuag hnav os, tis ib txaug hlua khiab xwb qwb tag nrho tseem tis hlua khiab hauv pliaj huv ces Ntsuag los ris nra ntaub ces sawv peb hauv caug tsis tau ces Ntsuag tias, Koj phem kuv tsis ris lawm, yuav mus muab ntau tag npaum no rau kuv ris. Ces nom tus tub tias, Pom yog yuav mus ua luam ces ris hnyav no mus ces mus ib ntsis ntsib neeg ces muag mus muag mus muag mus thiaj tau nyiaj ntau los as. Ua yog los, tiam sis mus no saib txhob yuav dab tsi ntxiv lawm. Tsis yuav li tiag. Ces txiv nraug Ntsuag, yog hais tias koj yuav saib koj ris koj lawm, kuv tsuas ris nra ntaub no xwb lauj. Ces nom tus tub mas tib tug me ua tuam los pav ho mus kev mas nrig rab me pag khaub xyov khaub xyov xwb ho mus yam tus me nom lug. Ces txiv nraug Ntsuag ris nra niag ntaub mas sawv peb hauv caug mam li sawv tau. Ces hauv caug hauv caug chim tas mas mam mus ces ob tug mus txog pem qaum tsev ntsib kiag tus phuj thau nplog, nqa kiag tus niam nab raj kub sai, niag nab luaj nkaus raj dej chev peb vog los tias, Nom tus tub neb mus dab tsi? Hov, wb yuav tuaj mus ua luam. Koj mus dab tsi los niag phuj thau? Kuv tab tom coj kuv tus nab no mus nrhiav cov pas dej uas muaj ntses es kuv yuav tso ntes ntses. Ntsuag, wb yuav yom Ntsuag? Ntsuag tias, Hov, yog kuv twb ris tsis tau, koj yuav ntshai koj ris ua. Ntsuag, ib txoj kev wb mus no mas muaj ib lub pas dej mas koj tsis tau mus dua, ntses mas coob tsis coob na, pas cas pas phiab pas mooj pas xoo pas yuais nyob hauv mas nkag tej txheej mas tso plhuav tus nab no mus ntes. Tej pawg luaj tej pawg pob kws ces koj nyob ces kuv mus hu lawv tuaj yuav ces tau nyiaj los yuav poj niam rau koj tiag. Ntsuag tias, Yog koj pom muaj pas dej yuav koj kuj ris los, kuv yuav kuv ris. Thaum laus tau peb lag nyiaj peb lag kub yuav kiag tau tus nab ntag, phuj thauj daus muag kiag rau, fiab kiag tau ib lub tawb ntim kiag rau tus nab, muab khuam kiag rau Ntsuag ris thiab. Ntsuag tias, Hov, tus kuj yuav phem ua luaj li, nom tus tub, yuav tsim tus tub nom ua luaj li. No ces nom tus tub twb tsis paub thiab lauj, ces ris kiag tus nab mas mam nkag mus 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 txog pem toj siab teb xyw os, tawm plaws rau ib lub dawm kho siab zim ntsib kiag tus yawg phuj thauj nqa tug niag dav mas loj tsis loj luaj xub yib ho, lub niag qhov muag luaj tais phiab, niag taub hau luaj hub liab los ntag lwm. Niag dav mas niag kaum yog kaum noog pob ntseg miv los ces, Neb mus dab tsi nom tus tub? Txiv nraug Ntsuag, wb yuav tuaj mus ua luam. Ua neb mus luam, koj mus dab tsi? Kuv tab tom coj kuv tus dav no mus nrhiav cov hav txiv vaj khaum daj hauv vaj noog roov noj thiab nquab ntsuab thiab nyuag nas nyuag noog noj, tso kuv tus dav no nplawm mas, ha, yog nas noog poob pawg lug mas khaws tau tsheej pawg muag xwb tiag. Txiv nraug Ntsuag, wb yuav yog? Ntsuag tias, Hov, yog kuv twb ris tsis tau niag dav koj niag taub hau luaj hub liab qhov muag luaj tais phiab thiab tseem yuav dab tsi thiab. Txiv nraug Ntsuag, koj tsis paub, txoj kev wb yuav mus no koj tsis tau mus dua. Hav zoov nuj txeeg os, hauv vaj noog roov mas ya nroo ntws ho qaib qus qua ruag, nraj yig lauv tsaws mas quaj zeev ntxhe ntws. Wb mus txog hav txiv vaj khaum daj ces kuv tso nplawm ces koj nyob ces tej pawg nas tej pawg noog ces luag tuaj ces khaws muag ces yuav nyiaj rau koj yuav poj niam xwb las. Yog yuav ces koj ris koj lawm, kuv ris tiag. Tshwm kiag peb lag nyiaj peb lag kub yuav kiag tau niag dav thiab ntag, fiab kiag tau lub tawb nog kiag rau Ntsuag ris thiab. Ntsuag hais tias, Ub, cov koj phem ua luaj li, twb tias koj ris koj no ne, tsis ris tsis ris no xwb ntag ces rab pas khoo ntshis Ntsuag ces tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj niam muaj txiv, luag mas nom tus tub mas ntaj xis kas xais phom xis neem mas nyob nruab dua twb Ntsuag qia pob ntseg xwb ces Ntsuag nti tsis tau. Mus ib chim nqis plag toj tag nrho txog hnov dej nrov nrov nrad ntag lauj, ntsib kiag tus yawg Phu Thaub nqa tus niag thais liab mas loj tsis loj, noob qes luaj plhaub taub hau, plhu xiav lus hos caj npab ntug qos nthoob hos, plhu mas xiav lus cuag thawj liab hos hniav mas dub nciab cuag hniav puab thawj li ntawd lauj. Ces niag no, koj mus dab tsi los? No, tus tub neb tuaj mus dab tsi? Tuaj mus ua luam. Koj mus dab tsi los? Kuv tab tom coj kuv tus liab no mus yos de txiv, kuv tus liab no mas de txiv mas, txiv maj qab tha thiab maj cos thiab, txiv maj ais paum thiab maj kiab maj huv mas. Qhov twg koj mus de tsis tau ces koj tso kuv tus liab no mus de puag tom qhov cov txiv loj loj zoo nkauj mas. Tej pawg txiv thiab khaws luag tuaj yuav ces khaws muag xwb lam. Koj puas muag? Muag xwb. Ntsuag wb yuav yom? Ho yuav, kuv twb ris tsis tau, tseem mus yuav, koj yuav ntshe koj ris. Ntsuag ne, koj tsis tau mus txoj kev wb yuav mus no mas luag cog txiv xyoob txiv ntoo txiv hmab txiv maj qab tha maj cos mas ntau tsis ntau lauj. Yog wb yuav kiag tus liab no mus de mas tej pawg txiv xwb mas nyob muag xwb tiag. Yuav kuj yuav, yuav koj ris, kuv yuav kuv ris. Thov loo peb lag nyiaj peb lag kub yuav kiag tau niag liab, hiab kiag tau lub pob tawb khuam kiag rau Ntsuag ris thiab ces Ntsuag tias, No tus tub koj phem dhau, koj tsis paub hais tias nyob tsam lwm hnub kuv ho yog tub nom lawm ces koj yuav muab kuv tsim tag npaum li no. Koj tsis ris thiab mas koj tuag saum no ntag. Tsuag mus txog nram pas dej nrad ces wb tso nab ntes ntses nrad ces kuv mus hu lawv tuaj yuav xwb tiag. Ces Ntsuag tias lam ris, Ntsuag maj mam nkag nkag tes taw los av tas ho caj qaum mas ua paug viag lauj, caj tw mas ua paug viag mus txog nrad ces tib lub pas dej loj tsis loj lauj, lub pas dej mas kawg nkaus qab tsuas qaum tsua mas ntshai muaj peb plaub ias ntaj mas txoj hauv mas pam phiab pam cam pam mooj pam yuais mas laim ua ntshua pem niab mas nom tus tub dhia rau qab pas dej npuaj teg luag ib zaug tias ntshai yuav tau nyiaj ntau heev lauj. Ntsuag wb tso ntes mas tso tus nab ntes mas koj nyob qhov no zov na, kuv mus hu lawv tuaj muag. Ntsuag tias, Nom tus tub, nim nab los yuav lam txawj ntes ntses na, tso ces tsis khiav xwb lam. Nws txawj ha mus hais dab tsi li ntawd, yog koj tso saib koj lav, kuv lav kuv tiag. No ces nom tus tub tso plhuav nab tawm plaws nrov xev los txog ntua nab nqhis dej, nab khoov kiag mus haus dej hauv nqos pas dej. Nom tus tub tias, Sib muaj, sib muaj, sib muaj, nws xauj pom cov loj loj ntawd, zaum no nws yuav ntes ntawd, koj saib tso tso. Ces nom tus tub tias, Nab koj ntes cov loj txheej saum ua ntej no, nab ntes cov loj tso no ces nws tseem dhia mus rau qab pas dej hauv pas tseem qhia tus nab mus ntes ces nab saib nom tus tub tsis ntsia ces nab xev no tim ntug dej ces Ntsuag tias, Nws yuav ntes qhov twg saib nws ua paj dawb co co puas tau xwb no ces nom tus tub dhia loo los txog ntua rho hlo riam twb nkaus Ntsuag caj dab, Koj mas tuag kiag qhov no, koj mus caum tsis tau nab, koj tuag. Ces txiv nraug Ntsuag sawv tsees tam tseeb khiav khiav dhia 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 mus ntsiab nkaus nab qau tw rub rhe, Nab, koj tsis nrog kuv rov qab ces kuv tuag zaum no li lawm. Nab tias, Txiv nraug Ntsuag, kuv nim yuav txawj ntes ntses na, kuv puag kuv qe pem qhov tsua, niag phauj Thoj Daus ces tuaj muab kuv ntes los ua lam ntsw khob phes xwb. Nws dag tias kuv txawj ntes ntses no, muab kuv muag rau neb xwb, kuv tsis txawj ntes os. Koj tsis nrog kuv rov qab ces kuv tuag zaum no tiag. Txiv nraug Ntsuag, kuv xav koj txom nyem, koj tso kuv xwb. Kuv xav li no, nom tus tub ntawd rau khau tes taw dawb niag mus tsis tau kev, koj los txom nyem tsis txom, koj txom nyem npaum no caj qaum teb tawb tas, mus txog yog hais tias nws tsis tua koj los tseg nws tua koj ces koj cia li muab kiag lauj kaub poj ntsuam pauv yias thawj tsheb xwb no mas, rho hlo riam twb koj caj dab ces koj rho hlo riam twb nkaus nws plab thiab xwb ces nws tib nkaug koj, koj tib nkaug nws ces neb ob leeg tuag si. Tiam sis nom niag tub ntshai ntshai tuag, tsis tua koj, koj muab kuv tso mus es lwm hnub koj muaj plaub los koj mam hu kuv na. Aw tiag tiag. Muab nab tso plhuav lawm ces rov loo los txog ntua ces nws yuav tau taug li mab qau, kuv twb kom txhob tso, koj muab tso koj mus caum koj tid os. Yog nom tus tub rho hlo riam tias koj qhov chaw tuag yog qhov no kiag tiag Ntsuag. Ntsuag tias, tas tseeb ua neej txom nyem npaum no tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj kwv muaj tij, muab yias thawj tsheb thiab lauj kaub poj ntsuam sib pauv qhov no kiag sab. Rho hlo riam twb nkaus nom tus tub plab thiab, es koj txawm tuag kuv tuag thiab tiag, kuv mas haj yam txom nyem xav tua koj xwb los. Yog li mas txhob tua, txhob tua, dim plaws ntag lauj. Ces ris kiag ua niam no tus dav thiab tus liab mus ces mus ib hnub tav su ntawd txog kiag zoov nuj zoov lim xiab tiag lauj. Ob tog tsaus haum vaj noog roov quaj nroo ntws hos nraj yig lauv tsaws mas hi ho huav hi ho huav li lauj. Haum vaj noog roov mas ya nrov pis pag hos nquab ntsuab mas hib xyauj hib xyuav hib xyauj li lauj. Noj txiv vaj khaum ces nkawd mus nres kiag rau tsob txiv vaj khaum loj loj so hauv ces teb ntseeg ces Ntsuag, nom tus tub tias, Ntsuag lauj, wb nyob qhov no wb tso dav ntes cov uas nim no uas Nquab Ntsuab saum tso, koj nyob qhov no tso, kuv mus hu lawv tuaj yuav. Ntsuab tias, Ho yog niam txawj txawj nplawm os, tso nab nab twb lawm nab, kuv maj mam ev kuv coj mus muag tau li cas yuav li ntawd. Yuam tag npaum koj nws yeej txawj nplawm xwb na, tsis txawj nplawm es luag lam muab muag rau yus na, nws yuav mus txawj na. Tso xwb, koj tso sis koj lav na. Tag ces qhib plho lub tawb los tau ntau tso plhuav tias, Dav koj nplawm cov nquab ntsuab uas ya peeg tus thiab cov hauv vag saud rau wb muag yog. Dav mas tib caw tas mas dav maj mam tuaj ti no kiag ntsia saud nws, no tus tub koj saib nws yuav nplawm ces coob coob ntawd no no, nws ntsia ces ntawm xwb ntag ces dav twb kom taw tes kom tob txhav zoo ya khiav xwb ces no tus tub tias, ib me ntsis nws yuav ya tsis na, nws ua taw tes yuav ua taw tes saud ntag no ho. Tseem qhia mus dav nplawm kiag ces tod no nws tseem ntsia tod dav saib zoj no tus tub tsis ntsia ces dav phawj phawj khib khuab hav nplooj tsawb co co tod thiv ces nws tus ne ne duav yuaj co co puag ntshav tod. No tus tub rov loo los, Koj tsis mus raws dav mas koj tuag tam sim no ntag Ntsuag. Ntsuag tias, Kuv twb tias kom koj txhob tso, nws yeej tsis txawj, kuv maj mam ris no koj twb tso koj lav no tseeb tseeb no xwb ces nraug ntsuag tuam ya tuam ya mus txog tom cav dav tseem ntsis plaub ntsiab nkaus dav caj qaum rub rhe los tias, Dav, koj tsis nrog kuv rov qab ces kuv tuag li. Ntsuag, kuv niam txawj txawj nplawm cov noog saud los kuv lam ya ua si no nws puag thaub daum cuab vas pem dawv ces nws mag kuv pem xwb lam. Nws coj kuv los mus ua auv lam lawm, neb yuav yuav muab kuv muag rau neb, kuv niam nplawm nplawm cov saud, kuv cov me nyuam nyob tim qab tsuas sab lawm kuv rawm mus tsam tuag tshaib os. Es koj tsis mus ces kuv tuag xwb las. Kuv xav koj txom nyem dhau ces nom tus tub tsis hlub koj ces rov mus txog ces muab lauj kaub pauv kiag yias thawj tsheb xwb los mas. Nws tib nkaug riag koj ces koj tib nkaug riag nws kom neb ob leeg tuag mus xwb, xav txom nyem npaum li koj no. Tab sis nws yeej tsis kam tua koj, nws ntshai ntshai tuag no, cov tub ntawd mas nws tshee tshee los mas ua tsis tau noj li, mus kev khaub yauj li ntawd xwb na. Ces rov loo los txog ces txiv nraug ntsuag tias, Niag hmov qaug niam tuag taug li os. Koj tuag kiag qhov no tag. Ces ntsuag tias, Tom tseeb kuv twb tias kom txhob tso, koj keej tias koj mus caum me dav zaum thib pob tod ne. Ces rho hlo riam twb nkaus ntsuag caj dab, ntsuag rho hlo riam twb nkaus yawg plab thiab ntag, lauj kaub poj ntsuam ua siab pauv yias thawj tsheb. Ces no tus tub tias, Koj txawm tua kuv thiab tua thiab. Yog li txhob tua kuv. Ces dim thiab lauj. Ces dav hais tias lwm hnub muaj plaub dav mas pab ntsuag no ces ris liab mus ces ob tug mus dhau plaws lub zoov num xiab ob tog tsau tsev mus tshwm plaws rau luag tiaj nrag txiv hmab txiv ntoo mas paj hmab paj ntoo tawg ntsa iab lawm, yuav txog kiab txog khw tiag lauj. Ces txiv hmab txiv ntoo mas siav ntsa iab li, txiv maj cos maj kiab maj qab tha mas tsis paub hais li lauj. Ces nom tus tub tias, Ntsuag, yog wb tso tus liab no de cov txiv no es koj nyob kuv mus muag yog, kuv hu lawv tuaj yuav wb muag yog. Liab no yuav mus txawj de no, tso ntsis ces tsis dhia li nab liab dav xwb las. Nws txawj tsis txawj los tsuas khav liab nplaum ntoo xwb las. Liab mas dai tau tej me ceg mas nplaum ntoo xwb, tso ces khiav xwb. Koj tso, koj lav koj lav, kuv lav. Khiav khiav mus de kiag tau ob lub txiv los txog ntua, tso plhuav tus liab tawm plaws los. Liab, noj ob lub txiv no tso a, mus de cov txiv liab zoo zoo nkauj saud rau wb muag na. Ces liab tshaib tshaib ces liab nthos nkaus tau ob lub txiv los noj no, lawv kiag noj kev ntsia, noj kev ntsia, de cov ntawd na liab. Koj saib liab noj tsaug tsaug liab yuav os cov loj loj ntawd no no. Txiv nraug ntsuag, ib chim mas koj nyob qhov no mas, no kuv mus hu lawv tuaj khaws cov txiv no ib pawg muag koj tau nyiaj xwb. Ntsuag tias, Nws yuav mus txawj ntsis nws noj tsau ces nws muaj zog dhia ces daj li nrad lawm xwb las. Koj yuav mus paub no nws lam mus saud los tsis noj hais ntawd nws yeej mus saud ho yog liab yom liab txoj no noj ntsia saud, nws yuav mus saud tiag no. Ces txiv nraug ntsuag, nom tus tub tseem mus xyuas txiv tias de ces no de ces no, tsis nco qab saib liab ces liab saib zoj tsis ntsia ces liab khib khlauj nram cov niag hav laj kab dais lawm ces ntsuag tias, Nej, nej, niag dhia caj twg xiav lus nrad li lauj no. Ces nom tus tub ya ntxiag los txog rho hlo riam tias, Koj tsis mus raws ces liab dim koj tuag kiag tam sim no ntag. Ces txiv nraug ntsuag khiav khiav mus txog ntua ces nthos nkaus liab caj qaum rub rhe los, Liab, koj tsis rov qab ces kuv tuag zaum no tiag. Ces liab hais li no, Ntsuag yuav ntsuag, kuv niam txawj de tej txiv ntawd no, kuv los puag ntuj ceeb tsheej los txog tom niag puag thob Hmoob teb, cuab lub niag nkuaj tod muaj lub niag pob kws nyob hauv, kuv tshaib tshaib kuv nkag mus muab noj no ces txhais tais kuv rau hauv xwb los ho. Nws ces yuav coj kuv los mus hlawv no, neb tias neb yuav no, ces muab kuv muag rau neb, kuv tsis txawj, kuv yuav mus kuv lawm. Ntsuag tias, Koj tsis mus ces kuv tuag xwb. Kuv xav na Ntsuag na, niag tub Nom ntawd muab koj tsim, Nom niag tub muab koj tsim tag npaum koj, koj ib tug zoo nraug npaum li koj, koj ib tug neeg tsim txiaj npaum koj, koj yog tub Nom lauj, niag ntawd yog Nom niag tub lauj. Kuv hiv koj tag npaum no kuv xav wb muab tso pov tseg tso koj nrog kuv mus rau kom nra niag ntaub hnav poob nws poob muab nws phob ntawm kev na xwb. Koj nrog kuv mus tso a. Lub caij txiv xyoob txiv ntoo siav kuv de wb noj, kaus xyoob tuaj kuv dam wb noj tso koj nrog kuv wb khiav xwb, wb txhob mus ua nws qhev xwb. Ntsuag tias, Taj tsev yog txom nyem tag npaum no yuav dhia los dhia tiag, yog li wb dhia tiag tiag lawm, liav tus kuv pum koj tiag tiag no ho. No ces ob yawg dhia hav xyoob nrov nroo ntws ces Nom tus tub tias, Niam mob qau, neb dhia los nws tsov tau no ces ob yawg liab tias, Rov tiag no no ces ob yawg dhia mas nqa xyoob hov taub hau mas kub cuag zeb ho ho ho. Txog saum xyoob tshum ob yawg tej no txog tas li ces Nom tus tub mas yim cuaj tsis tso mo ni siab no tawg tsaws nkawd qab ces liab tias, Kab tiag no ces ob tug mas dhia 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 ces txog ntua nram qab tsua ces liab tias, Kab tsis los kuv ev koj no ces Ntsuag Paj Pawg nrog liab caj qaum ces nkawd nqis kiag dua phab qab tsua daj dub nciab dua hauv mus nkaum puag tom qhov tsua ces Nom tus tub caum tuaj txog saud ces tuaj saud, Nws mob qau, mob qau, dov pob zeb rau kom tuag no xwb ces dov dov pob zeb laj tsaug nkawd ces nkawd lawm nkawd ces xyov Nom tus tub nkawd muab pov tseg xyov ciaj los xyov tuag ntawd lawm ces nkawd cia li mus nyob ces lub caij kaus xyoob tuaj ces nkawd lov tau kaus xyoob, liab mus lov kaus xyoob ntsuag noj pob kws siav, liab los ntais Hmoob pob kws, nqa nplej nqa txiv cawj txiv ub txiv no ntsuag noj tau peb xyoos ces ntsuag loj tiav hluas nraug tiag lauj, zoo nraug tsis zoo ho ntiv tes puv nto ntsis plaws ho duav nqia nqib ho ncej puab mas pav npawv cuag tsawb liab ho tib tug duav khov kho muaj ib rab toj pas khov tsis khov li lauj. Ces liab hais li no, Ib nrog ntsuag lauj, kuv los ntuj ceeb tsheej los na, txiv huab tais ceeb tsheej tuag lawm mas, niam no txiv huab tais ceeb tsheej tuag lawm mas tshuav tus poj niam mas kuv coj koj, koj zoo nkaus li huab tais ceeb tsheej ces kuv coj koj mus yuav niam huab tais tso koj mus ua huab tais lauj, es wb thiaj tsis txom nyem lauj. Ua li ces yuav cas mus txog, mus kev pem ntuj mus peb hnub, mus kev pem teb mus peb hlis, tiam sis wb maj mam mus kev pem teb peb hlis, wb mam mam nrhiav txiv xyoob txiv ntoo wb noj. Ces nkawd ntsuag tias, Txom nyem, mus los mus. Ces nkawd mus ces nkawd mus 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 tau peb lub hlis ces mus txog tom ntug zos lawm lauj. Ces liab hais tias, Ntsuag, koj nyob qhov no, kuv mus dag ris tsho los koj hnav os. Liab mus tom zos ces deb tom hu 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 hu. Niam huab tais tias, Ub, tub mab tub qhe, hmo no ua cas peb dev liab mus yuav tom luaj os? Tub mab tub qhe tawm zoj mus saib na ua ciav tug niag liab loj tsis loj. Niam huab tais, cas hmo no los ib tug niag liab cau pliaj tag npaum li os. Nej mus nug liab los dab tsi? Tub mab tub qhe tias, Liab koj los dab tsi? Ub, nej mus hais rau niam huab tais na, txiv huab tais ceeb tsheej tuag tau xya xyoo no mas ris tsho ntuag tag nrho tsis muaj ris tsho hnav liab qab xwb. Kuv muab coj los txog ntawd nws tias txaj muag, mas laj mej pej xeem los coob thiab, kom niam huab tais hais laj mej pej xeem tuaj tos nws thiab muab ib cev ris tsho mus rau nws hnav, nws rov qab los xyuas niam huab tais. Ces niam huab tais hais li no ces rov los tias, Nej mus nug liab, liab hais cas? Liab hais tias txiv huab tais tuag tau